N'ekigyendererwa ky'okwongyera etaasya omu maka omu rurembo rwa Mbarara orw'amashuma, abakazi abarikuhingura omuri bitaano ab'ebyaro 11 ebya woodi ya Katojo baatunga empunu okuruga omu ny'eishengyero waabo Mwine Mpaka. Ahabw'okuba tutwire twine ekyetengo eky'okutunga mbwenu ku twahurira omuranga twija twiruka twagira ngu tuze kwakiira ezi empunu eziratuyambe omu buzima bwaitu. So twine projects z'enkoko tukuzigabira abantu baitu erizooba twagaba empunu kikumi. Omu muruka gwa Katojo twaziha groups z'abakyara, ezi n'empunu ezi tuguzire omu sente zaitu. Empunu ezirikuhika igana nizo zagabwa kandi abeebembezi baashaba abaazitunga okuzireeberera kurungi. Twatunga omugisha Honarebo Mwine Mpaka atushakiire yatureetera amatungo, empunu z'okuza kuriisa kandi empunu mugimanya eizaara rimwe neezaara abaana 15, 12 Mbwenu abakyara nimbashaba okureeberera eitungo eri. Obu zaaheebwa abakazi, abakazi tibakukira kwita bintu byabo. Omukazi waamukwatsa ekintu nikigumaho nikikanya. So nyine amatsiko ngu obu bari abakazi, enyamaishwa ezo nibaza kuzireeberera gye. Empunu ezi zaayegaita aha bindi bintu ebi omuny'ishengyero ogu atwire naagaba nk'enkoko, embuzi hamwe n'ebindi bingi. Gashakwa El Akiza.